Къайсын Кулиев атлы Кърал драма театрны директору Баразбийланы Исмайылгъа беребиз сёзню. Багъалы къарындашларыбыз, эгечлерибиз. Мен бюгюн ма былайгъа, бу сахнагъа чыкъгъан заманымда, энди 28-29 джыл болады мен да ишлегенли театрда. Алай ма бу сагъатда чыкъгъаным, биринчи кере чыкъгъанча манга алай кёрюннгенди. Аллай бир джюрегимде Омаргъа айтыр сёзлерим барды. Аллай бир джюрегимде Омаргъа разылыгъым барды. Аллай бир джюрегимде Омаргъа бу дунияда не зат, иги зат бар эсе да, не игилик бар эсе да, барыбызны да джюреклерибизде да, аны кесини джууукъларыны джюреклеринде да, кесини джюреклеринде не бар эсе да, Аллах аны толтурсун деб алай тилейме сизни атыгъыздан. Мен бек кёб сёзню айтыргъа деб тура эдим, алай мени аллымда чыкъгъан адамла аллай бир ариу сёз айтхандыла, аллай бир иги сёз айтхандыла да, энди мен аланы джангыдан къайтарыб айта турмайым. Ол айтылгъан сёзлени барын да Аллах къабыл этсин. Алай, Омар, ол сен джашагъан джерни, ол сен туугъан джерни, ол сени табхан ананы, ол сени ёсдюрген ананы, аны атын айтмагъанлайына, анга айтама да, барыбыздан да кесибизни джюрек джылыуубузну бермегенлейине онгум джокъду. Аллах, Омар, сени джаратхан ананы ол дунияда да, бу дунияда да джатхан джеринде джумушакъ этиб, джашауун ол дунияда бар эсе, ол дунияда да мындача бу ариулукъну, тазалыкъны бир заманда да айырмасын. Алай, хар халкъны кесини сюйген джырчысы барды. Орус халкъгъа Фёдор Шаляпин къалай кёрюне эсе да, бизге бюгюн ма былайда олтургъан Омар Отаров алай кёрюнеди. Бизни халкъыбыз бек фахмулу халкъды. Аны сиз кесигиз да кёрюб турасыз. Бюгюнде былайда чыкъгъан адамланы барын да кёрдюгюз да, ол байлыкъ тюйюлмюдю? Бек уллу байлыгъыбыз барды, бек уллу джашауубуз да барды, аламат акъылыбыз да барды. Бир-бирге тынгылай да билебиз, бир-бирге игилик эте да билебиз. Аллах ол затны бизден бир заманда да сыйырмасын. Алай, энди былайда бек кёб иги саугъа берилгенди. Ала багъалы саугъала да болурла, алай биз таулулабыз. Таулу адамны белинде къама тагъылмаса, ол чынтты таулу болмайды. Аны себебли, Омар, айыб этме, ма бу къаманы биз санга белинге такъдыкъ.